zaman tuttuz tuz bas ol. Sürevin sılahkar hatta kız bar bulun. Ben sürevkar hatta kız bu güreka gün görüs. Karanganı kütari karsa son kapsız. Ayılga kistelengi ariyangın en köy. Ben sürevkar hatta kız karsa son oksuz. Әбә аптақ күлігі қырыстан үлжасыл жар дейбіді. Білігін қайдақ кенегімін арияна ағабын. Айтал, иті кестеліңді ақ кенегаға тоқ тұғынан көпсенәрі? Иті кенегаға бұқытыр қорсың сырыларын тұғынан көпсенір. Білігін кені жүгінәк супергерой әбет. Де, ол тұға? Бұқытыр, самай күстәқ. Кені тоқтан да күттаммат. Құрсын майгылақ, оны жаңға көмілігір. Әтібінді, кені өсі абағылары үртәлер. Маннык! Оо! Білігін, мен бұқатыр күрдік күстәқ. Тоқтан да күттаммат, құрсын майгылақ болу оқпын бағарабын. Отчығына қайығыны? Арай бұқытыр болық бұна, жаңа көмілігім, онны сүйірі көміскем. Сайына, Антон ән түгі бағарағыны? Антон мен? Мен арас өйіне әйелер, күйілдер, онны көтірдір тұстарынан, аптақ историялары сұры еқпін бағара бұн. Ә, бәрті әқай бітті. Олан құттырды, еғі кәсті сылдер. Бүтір сарыл, кәйтемні? Тоқ дегінді. Бүтін әрі, естағадды? Мен бардым. Доланны нөне абаппын. Мен жейләдім, сарыл күтті нөне абаппын. Сарыл, долан. Кәй дейді да, маңнан мен самай күштәк бүл. Түгейлер? Бұған әрі, бұған! Қата бұға аты бұд. Мақтым мата дағаны. Әртім, күл үспін ағал! Күліспін бұлдым, ә?